Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík, 1 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aiyé agilam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Aijja onorár muúntun kessú ocántir hóbor óileyo ar kessú fúañti fúañti kúcir hóboró onorár muúntun zahér goríyum aijja. Aijjar hóbor óbode Uttor Arkan Mongdur uddún uttore añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist Mog bagi loiyóre kessú maramari óiye, éçe Mogóttu hodún luksán óiye ar añárar freedom fighter ókkolottún hodún luksán óiye híyan onorár muúntun buzáiyum. Ar Bangladecór muhájir kemor mazé añárar Ruáinga ókkol giyói de macór 25 taríkor dillóti ettefak óigiyoi hoiyé de, ítara hoddúr ettefak ói aiccé. Ar Bangladecór kemor mazé tará jihador babote ki toskara gorér, ítara jihador babote goríbolla, jihad goríbolla hoddúr aiccé, yían nano onoráre buzái diyum. Ar Mongduttu zennín refugee kemor manúic hodún zar zar góror mazé tete zaigói faribá héen gorí bará dil goi, e Mog terroriste Zammuinar kemottún eriya manúic híntun giyói de hailla udde furó 2 dinor bútore tinnó hátiyar furiyóre Mogor yáto military tarár hátiyar furiyóre kessú manúic añárar Ruáingar gári óiye de, iín onorár muúntun hoiyúm buli acá gorír. Ar lastor ottór mazé oinno Malaysiar babote kessú hotá hoiyúm. Tóile mor báiyain, age cúru gorí, añárar Uttor Arkan Mongdur uddú uttore zennán niki Tomburu leka asé, Tomburu lekar mazé giyói de hailla 30 taríkor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye de ratiya 1ta 25 minitottún 1ta 55 minit fán, yáni adá gonthá. Adá gonthá híbar mazé larái gorár mazé añárar Ruáingar mujahid ókkolottún, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyttún duwá bái gári óiye, uggúa báiyor fisór funor mangul asé goi foijjé guli, ar uggúa báiyor théngor túror mazé foijjé guli. Tóile zan kessú hótara nóoiyo, taráre toratori, ttu toratori dhaktahánar mazé lizai, tará toitta dabai goríbolla dhaktahána, tarár bútore dhaktahána asé de héçe zai dabai gorér ehón. Tóile tarár gulá zennún gat góille iín niyalai félaiyé fúra Ruáinga zati beggúne. Añárar báiyain iínolla dua goríba. Tóile Mogór torfóttu luksán óiye de tará fañs zon manúic, Mogór torfóttu fañs zon terrorist mori giyé goi, sair zon gári óiye. Eén óile añárar báiyain bicí zita asé, alhamdulillah. Añár buassán, añár abas zeddúr foijjonto fúnor, añár murubbi ókkol onorá beggúne añárar mujahid ókkololla dua goríba, Allah taráre muúmikká héndilla añárar koumolla ham gorábou. Ehón zendilla zita asé, sármi héndilla zita rakók héngoi onorá añára fottí ezzone dua goríyum. Tóile étara híntu ammótto Mogór larái gorár mazé fiça bordac gorí nofarí ekzon Mog Bangladecór hékule border koros gorí gorí foóñiccé goi de héndilla Mog ezzon Bangladecór hókumotor átor mazé dórai háiye. Tóile tar muk zubani mozinó buzá za de Moge cúndor gorí fiça hár. Añárar freedom fighter-e zaga bodoli bodoli lari lari marer de híyan, Mog ze niki hátiyar loi cóñdda aiyóre Bangladecór hékule foóñiccé goi, hítare Bangladecór betiyare dóri félaiyé, Bangladecór hókumote híte hítar muk zubani interview mozin buzá za de, Arkanor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army-ye cúndor gorí taráre banar. Ók, tóile tará fiça hádde hañsá añárar Ruáingare zulúm gorá, genocide gorá bon nogorér. Ehón hoói onoráre Mongdur mazé zennín añárar Ruáinga ókkol beggún refugee camp or mazé gólai félai, yar age military camp banil de Zammuinnar mazé, e camp híyanor mazé 5000 ottú 8000 lóti manúic gólai félail. Híntun 4000 manúic, 4000 or uore manúic, ehóntu cátta ibár mazé zar zar góror mazé tete zogói zaigói faribá héen gorí ezazot de félaiyé. Tóile tará manúic hín tará zar góror mazé tete zaiyóre foóñiccé goi. Éndilla thaimor mazé tará zeéne militari ókkole hátiyar garáil, fara hínor mazé Mog ókkole hátiyar garáil, iínoré tará cék gorí tulí noféle. Iín tulí nofélonor zoriya onorá ya aziyar hotágun fúnile buzí faribá de, tará ki añárálla bálai goijjé dé Moge náki mari félaibálla zuu goijjé dé. Toi ze fara ókkolor mazé Mogor fara asé, Mog ókkol táke dé asé, zaga hínor mazé honó átiyar nái, hétara héndilla bom garáil dé, main bom ókkol garáil dé hín tulí félaiyé. Añárar musúlman farar mazé zeéne Moge garáiye, iíno notulé, zeéne militari garáiye, iíno notulé. Tóile giyói de fóoru 29 tarikór dino uggúa átiyar fuçíyore uggúa 12 bosóijja fuar randóra hémikka siri giyé goi. Zennán niki Mongdur Cúdafarar zennán Gúnafara buli hoi asé, Cueza zennán Gúnafara buli hoi asé, yiánor uggúa fua 29 tarikór din bom fuçi, main bom fuçi, randóra hémikka siri giyé goi. Aró héndilla diyán tinnán farar mazé giyói de háilla yó duwá bom fuçi femili femili zohóm óiye. Tóile mor báiyain, iín Mog ókkole añára Ruáingaré yala azazi dibo, azazi der hénkoi, zar góror mazé te zaigí faribá hénkoi, iín beggún thák dóri mari félaibálla zuu goijjé dé. Yar age aññí onoráre hoilam, añára onorá eddúror mazé Allaye zodi ke rahám gorí añárar Arkan azad óiye cánti óigiyoi goi hénkoilé yó, añára 100 bosóror bútore no murad zai no faijjum, no halot ferat zai no faijjum. Eçé zaga zaga héndilla main bom ókkol fuçi fuçi óri farattún mikká farar uzu sailé dahá za de thaime thaime oin zole farar mazé. Iín de asé honó kessú maincé ohón noiya fuçadde no. Militarir torfóttu yó héndilla gañra aijjé, Mogóttu yó héndilla gañra aijjé. Héndilla gas gosóla fori óri boiyar tole cíl til goijjé aiyér kessú bazíle moton fuçi zagói. Héndilla héndilla thaime thaime fuçe de añárar fosín kuilla Mongdur hétho onor maincé fumikká sailé farar uzu thaime thaime héndilla oin zole de dahá za. Eén óile fara fottí farar mazé héndilla tará bom ókkol gañra gañra aijjé. Añárar Ruáinga dec azad óile óddon éçe zaiyóre bocóti gorí zindigi gorí tákon nan beci muckil óibo, lak hañsá-hañsí manúic mora foribó. Zodi ke bom fuitte óile 100 bosóror bútore baade cúndor gorí zar zargá tete azad báfe táki faribó. Añára Ruáinga zatittún Mogóre militarire no dhorottú aró ohón cuppo sáñte uggúa hátiyar fuçé de ibáre bec dhorar. Tóile yala ze femili ókkol gún zar zar farar mazé tete zai foóñiccé goi, tará aró bec dhoror mazé, bec ocántir mazé ógiyé goi de. Hotúnor mazé añár góttu fuçé hon óibo, hotúnot hondilla ói zagói, isab nai hénkoi tará beci dhoror mazé, ocántir mazé asé. Hás gorí yián ze tará Arkanor bútore añár Ruáinga báiyain elómdar ókkol, koumolla ham goródde asó, onorá éçe Arkanor mazé óite ar Bangladecór ze honó zagar mazé sóiyi zodi ki añára Ruáingar ham gorí yá manúic no tákito buli, honó añára Ruáinga 5 lak to 6 lak Ruáinga hín Arkanor bútore táki no faittó. Héçe kessú tabbe asé yó, ar kessú gom manúic asé. Beggún Mogór fúañti táker hénkoi beggúnoré hóraf aññí tuñí honó zone hoói no faijjúm. Kiyólla buli hoilé báiyain, Arkanor bútore zodi ke koumoré cánti dibolla táka forer hénkoilé, ohónor thaimor mazé ohón sitisen mozin sair hénkoilé, añáráttu hámaka Mog loiré uggúa ói táka foribó, héçe bútore asé de tarattún. Hétara Mog loiré uggúa óile ena tarár hotá failé ena añárar koumoré cánti báfe rakí faredde. Toi ek ek zonor ek dhoilla nilain loiri, pelain loiri tará Mog loiri uggúa ór. Eén óile añára onorá honó zone honó honíkka añára tará loiri Mog, tará Mog loi uggúa hénkoiré tará hóraf buli hoi no báfiyum. Toi añár ze tará ze báiyain óine sóiyi añár koumolla ham gorér Arkanor bútore iínoré hoitó lagiyum de. Sáinmottú héndilla ze honó farar mazé manúic wabes gorór hénkoilé kemp ókkolóttun onoráttu bicí saá foribó de, fara híyanor ki cék gorí sáf gorí félaiyé náki sáf nogorí? Sáf nogoillé berkúl zaibollár rasta nodiyó, zaibollá híyanor mazé onorá bol nodiyó. Eré, eén ekkán honó fara nái de, bom no gara de héndilla. Tará cék goríle tulí féle fare, héndilla duniyar mazé ehón teknoloji zomana ói giyé hísabe, tará héndilla kompiutar sistem loiyóre, tará átiyar ókkol tulí, tuaiyóre tulí féle faribó. Toi tará dhorar diri, tará dhorale tará no moribó, añár Ruáingga mozlum koum iín mari félaibo, yián ekkán insáfor lode, kanunor lode hotá no. Tóile yiánor mazé añár decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asé, iínottún beggúnottún báfa sinta gorá foribó. E Ruáingga koum iínoré ki goillé añára basai rakí faijjum de yián. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile baade yó fúañti fúañti Bútidhongor hotá kessú onoráre hoói. Bútidhongor mazé yó ohónor mazé kessú farattú manúic ókkol niyala de félail. Tuáñra zar góror mazé te tái no faribá, rasta hañsa hañsa deri bañcá bañdi bañdi tógoi héen hoiyóre. Tóile itará beggílin bañcá bañdi bañdi rasta hañsa hañsa accíl, ar ek góror mazé sair femili, fañs femili gorí gorí tákil. Yala ze farar mazé zaiyóre femili borat sorat gorí gorí tákil, ya héçe zaiyóre ki hoór, intuyo neeli zagói. Yáni tarár moncá óilde fura Ruáingga zati Arkanor bútore zedún asé, honikka nizor góror mazé sainor tole táki no faribó, beggílin bañcár mazé refuji boniyóre táka foribó. Eén óile itará honó añáráre cánti dibo de hían acá no goijjó. Añí fottí din hoi hotá yiánoré, onora Arkanor mazé Mog bagi iín Arkan Army añáráre cánti dibo, tarár andáre añára zai faijjum, tará añáráre cánti dibo de hían búl óiye de onora kolfona no goijjó. Mondhúr mazé ar Bútidhongor mazé, Ratidhongor mazé, Aikkafor mazé, zedún toónor mazé añárar Ruáingga zati fatal fatal asé, iín beggún zulumor mazé, ocántir mazé asé, zendilla niki Mogor cíyarir mazé. Añára onora decór baáre bútore zedún murubbi ókkol, añár bái boináin asó, onora beggúne Allar hañsé dua goríba, añárar báiyain híinore zeéne Arkanor bútore asé, ítarare hefazot rakíbolla buli hoiyé. Acá gorí de onora buzí faijjó yián. Ehón onorare ekkán kúcir hóbor hoiyúm hoóide yián ki? Onorattún kúci lagit fare, mogor añáttu kúci laiggé hísafe onorare aññí kúcir hóbor buli hoiyóre hoiyí de. Kúcir hóbor ki buli hoilé, zennúa niki foóila cúrur mazé añára Ruáingga ókkol giyói de macór, ei 2024or 12 macór 25 tarikká añára Ruáingga ókkol beggún ettefak ói giyói buli hoiyóre ekkán abas tullíl. Yián baade lóti añárar alem ulama ókkolor fisali añára ebbe lagi tákkilam. Hondilla lagi tákkilam hoilé, añárar alem ulama ókkole kiyólla jihádolla dabot no der. Añárar alem ulama ókkole muthé mosót bañdí bañdí sanda gorér, thiañ mager. Endilla endilla añárar murubbi ókkole bicí hoiyé de asé, aññí nize yó hoiyé de asé. Ehónor mazé Bangladecór hálot mozin, kessú kessú refot mozin añára buzí faridde, kúb añára tazarat gorí saiyí de. Bangladecór muhájeror kemor mazé 35cán, 36cán kem asé de héçe, eén ekkán mosót nái de, fottí ek din jiháder babote dabot de nuwasor baade. Eén óile añára onorálla yián ekkán bicí kúcir hotá, zodi ki añára 1978 mazé refuzi óile ya baade lóti añárattú endilla jiháder boyan tákito buli etodin foijjonto añárattún decólla matá gama no foittó, añárattú aññí matá gama no foittó, añárar badda thaimor mazé dec cánti ói zaitó goi. Tóile alhamdulillah, fottí ebbáye añárar Arkanolla ham goríbolla héndilla házar házar báiyain toiyar ór baade din bodin, din bodin héndilla dabot ókkol solér. Yiánor fuañti fuañti arekkán onoráre kúcir hóbor hoiyúm de ki héen hoilé, zennúa niki aññí onoráre hotá buzái de uggúa language asé, Ruáingga language, Ruáinggar hotá. Ibá loiyóre uggúa elóm asé de, añárattún agor zobanalóti, furan furan zobanalóti asé, añárattún mazóttu kessú thaim ibá Bormár hókumote añárar elómoré, tará añárar koum háñza félaibolla hoiyóre, añárar elómoré cufai félail, háñza félail. Háñzonor baade, etodin baade, amoto 2012ttún añárar kessú elómdar ókkol, añárar kessú activist leader ókkole seton ói ki hoiyé, duniyar mazé uggúa koum, duniya yiánor mazé zinta ói, duniyai sine fán gorí tákite ek lombor mazé zorurot elóm. Madiri elóm, zennúa nizor báca loi elóm asé, ibá hámaka lage, zorurot tángole foros zorurot. Tóile añárattún kessú thaim añárar elóm ibá háñza félaileyó abar noiya gorí tuille elóm ibáre hásil goríbolla añárar kessú murubbi ókkol, elómdar ókkole bicí kucíc goijjé. Keén kucíc goijjé héen hoilé, mani ta ocimana kucíc gorí baade, alhamdulillah, tará elóm ibáre abar noiya gorí tottaza goijjé de daházar. Kiyólla héen hoór héen hoilé, ehón Bangladecór muhájer kemor mazé zedún mosót modorosa ókkol asé, mottobottú lóti háfez fonná, moli fonná forá de endilla zagat za foijjonto añárar Ruáingga language ibár basá uggúa asé, zendilla niki añárar Arkanor mazé, añárar Bormár mazé eskul foittám de éçe Sódhoilla basa accíl, Memaza accíl, English accíl, Tonca accíl, Tippen, Tammain, Potuwi, endilla endilla añáráttu sóuwa zennún basa accíl, héndilla sóuwa basa mazé, ohónor mazé, Bangladecór muhájir kemor mazé Ruáingga basa uggúa yó zuk diyé. Eén óile eskul foillé yó Ruáingga basa uggúa faiba, modorosa foillé yó Ruáingga basa uggúa faiba. Yián ekkán añárálla beci báduri ham mone gorí aññí. Añárálla yián beci ekkán good news hoiyóre mone gorí. Aijja beci din baade añára Ruáingar ektivist ókkole sóiyi ekkán barik ham koumolla goijjé dé, gorér, goijjé dé yían dahá zar. Tóile aró fuáñti fuáñti héndilla Ruáinga language ibár mackor ókkol tákile tará hoitó saádde, 13,000 ttu 15,000, ar dhoóñr dhoóñr headmaster ókkol ibáre de hétarare, 20,000, 25,000, 30,000 dibo de héndilla oddón tará rasta gorí raikké Ruáinga fonná foráibolla. Ze honó modorasar mazé, mogor mackor híbattún hom gorí óile dui dhoilla elóm zana foribó. Nótokile Ruáinga elóm loi Bormá elóm loi, nótokile English elóm loiyóre Ruáinga elóm loi, noóile Urdu elóm loiyóre Ruáinga elóm loi, ze noóile Arobi elóm loiyóre Ruáinga elóm loi, honó ekkán honó diyan be táka foribó. Mani manúicoré elóm foráibolla, mackor kólabolla. Acá gorí de onoráttu yó hotá yián fúniyóre dilor mazé ekká kúci aiccé. Onorá yó héndilla nizor futi zíaindóre Bangladecór kemot óite ar duniyar zaga bazaga zedún ar Ruáinga zuban buzódde asó báiyain, onorár futi zíaindóre yó Ruáinga language ibáre cíkaibolla kucíc goró. Añárar sóiyi zuban héngole Ruáinga zuban ibá, añárar elóm ibá añáráttu forónnan foroz. Añáráttu ibár uore hámaka takidat gorí fora foribó. Acá gorí de onorá good news yiáno buzí faijjó. Ehónor mazé ek minit anik onoráre Malaysiar babote añí hotá hoiyúm hoiyé dé. Yián de asé zennán mamala Keddar mazé Singapore elakar mazé uggúa báiyoré baijja mari félaiyé, iyóttun tin din age. Tóile mari félaiyé dé manúic híbattú tinnúa fua asé, biri asé, baf asé, beggín asé, onoráre fottí din hoóir hotá yián, ehón to tin din fán hoóir. Tóile báiyain, manúic híbare maijjé dé híinre ancto zon Ruáinga manúic, ezzon Indiyar manúic, no zon kulahal manúic. Híntun Ruáinga ancto zonottún ehón tin zon dóra háiye, giyói dé fuóru ezzon, giyói dé háilla dui zon. Tin zon manúic dóra háiye, aró fañs zon baki asé, Indiya óla ezzon, só zon baki asé. Tóile añár torfóttu fura Ruáinga zati Indonesiar mazé óite, Malaysiar mazé óite, Thailandor mazé óite, añár Ruáinga hotá, añár hotáre zetará fúnor, étarare beci gorí aros gorí hoó zaibó. E manúic únoré dóribolla beci beci kucíc goró. Manúic iínoré basibólla ek fúça zaga nodibá, héndilla añárar murubbi ókkole abas tuillé, molik ókkol ail dé héndilla manúic ókkol dari añára siyarare ar dhoilla gorí gorí, borgor siyarar dór gorí tará basibólla sar. Ze honó uggúa báiye zodi ki manúic híinor, ancto zon manúic iínor bútottu honó uggúa manúic onor góror mazé sára diya foredde, raká foredde óile héndilla raká fán gorí óile dóri hókumotoré gosá diba, ar berkúl añárar murubbi ókkole mana goredde, étarare zaga nodibá. Acá gorór modde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó, tinnúa manúic dóijje dé híinoré cúndor gorí lifi di hókumotor átor mazé gosá dibó. Aijjó gosá no de, híinor zaga mutabek híin asé, óde hókumotor andare asé, aijjó híin zaga borabor no nizagói, manúic beggún tuwai aní baade taráre ziyót diya foré, ziyót liza foré, híyan goríbo, taráre ficír, lifir. Acá gorór de mor murubbi ókkol, mor bái boin, onorá buzí faijjó aijjar hóbor gún. Hás gorí mor báiyain, mor hóbor sóiya ar fúnoiya onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.